Jump ball nakuha nino. Jersey number 18. Ablaneda sa gilid de la Cruz. Pupukol ng tres. Bang bang. Kaya aga-aga. Ibinigay sa gilid. Jersey number 04. Bang bang din. Bumabawa. Trinidad. Sa unahan naman Lamon. De la Cruz pupukol ng tres. Tuwid na tuwid. Silip na silip. Good for 3 para kay De la Cruz. Amante. Meron. Foul. Ako ni Baybay. Ibinigay kanino? Kay Angeles. Angeles usuro sa gilid. Good for 2 para kay Angeles. Ibinigay kay De la Cruz sa gilid. Bang! Counted pa. Kanino? Ni Vergara. Vergara sa gilid. Sa gitna pala yun. Good for 2 para De la Cruz. Ibinasa sa kay Vergara. Tumira. Good for 3 para kay Vergara. Suarez. Good for 2 para kay Suarez. Nililikuran. Amante nagmamadali. Amante. Pasok. Good for 2. 18 seconds to play. De la Cruz umikot-ikot. Kasabutan tayo ni Vergara. Ako ni De Castro. De Castro binalik kay De la Cruz. Babawi sa 3. Bang bang. Hindi makalusot. Binigay kay jersey number 18. 08 pala yun. Ganda naman yan boy. 40 seconds to play. Amante sa 3. Bang. Suarez. Suarez inangat. Good for 2 para kay Suarez. 15 seconds. Bang bang para kay Suarez. De la Cruz. Bang. Good for 2 para kay De la Cruz. Dala ngayon. There's a number 3. Easy. Ibinigay kay Gallardo. Good for 2 para kay Gallardo. Tira pa pero nako ni Angeles. Gallardo nagmamadali. Good for 2 para kay Gallardo. Ibinigay kay Gallardo. Gallardo. Ganda naman yan. Good for 2 para kay Gallardo. Hinobero binigay kay Angeles. Sa gilid De la Cruz. Bang. Good for 3 para kay De la Cruz. Pero nagmamadali din. Butata ka dyan pero para may foul. Cutted. Foul on jersey number Trinidad binigay kay Gallardo. Gallardo. Ganda naman yan. Good for 2 para kay Gallardo. Ibinigay kay Sumalinog. Binigay kay Angeles. Bang! Time out. Number 3 binigay kay Amante. Ibinalik ulit. Jersey number 3 Naras. Ibinigay kay Angeles. Tumira. Bang! Para sa kanya yon. Seconds to play. De la Cruz. Good for Trinidad. De la Cruz. Good for 2. 10 seconds to play. De Guzman. De Guzman mukhang may babalak. Good for 2 para kay De Guzman. Bumibindet. De la Cruz. De la Cruz by Angeles. Good for 2 para kay Angeles. Sumalinog. Good for 2 para kay Sumalinog. Ablaneda. Inangat. Good for 2 para kay Ablaneda. By De Guzman. De Guzman ang bitawan ng bola. Sumalinog. Good for 2. Smooth. Ablaneda. May foul. Basket down. Foul on jersey number. De Guzman. De Guzman. Ganda naman yan. Good for 2 para kay De Guzman. Sumalinog. Sumalinog. Ganda pero wala. Nakakunino. Sumalinog pa rin. Good for 2 para kay Sumalinog. Trinidad dinangat. Wala. Nakakuha niya pa rin. Wala pa din. My basket count. Foul on jersey number 23. Angeles.
Angeles sinangat. Good for 2 para kay Angeles. De Guzman. De Guzman, basket count. Suarez. Bang! Good for 3 para kay Suarez. Sumalinog nagmamadali. Sumalinog, good for 2. Trinidad. Good for 2 para kay Trinidad. Wala. De Castro to the rescue. 8 seconds. Sumalinog. Sumalinog. Good for 2 para kay Sumalinog. Gandang galaw. Suarez sa 3. Wala pa din ako ni Angeles. Ibinukol. Good for 2 para kay nakasundutan ni Sumalinog. Amante sa unahan. Good for 2. Amante nakakuha ng basket count. Ball on jersey. Trinidad by Angeles sa 3. Naku po ano. Good for 2 para kay Amante. Raimundo. Angeles, ganda naman yan. Good for 2 para kay De La Cruz. De La Cruz. Good for 2 para kay De La Cruz. Minute and 54 seconds to play. Ganda naman yan. Good for 2 para kay De La Cruz. Ablaneda ngayon. Ablaneda. Ibinigay sa gilid Angeles. Pupukol. Good for 2. Wala pa rin ako ni Angeles. Lakas rebound. Sumalinog binigay sa gilid. Suarez. Bang! Good for 3 para kay Sumalinog. 6 seconds. Basar na lang. De La Cruz na ako na pa. 2 seconds. May foul pa. May foul pa. Foul in jersey number 04. 0.3 seconds. 0.3. Wala. Wala pa din. Ayun, hubo. Support.